Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nziouv nyei domh en, duqv meih yie gengh horpc nyei. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maaih haaix zanc, laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Yie gengh buangh hnyouv buangh eix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Se hnamv daaih mbuo dauh dauh yiem longx nyei orqc. Laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo dauh dauh jiu tong yiem naaiv. Nor orqc, naaiv diuh nzung mbuo haiz daaih naaiv se ziepc zuoqv hnyouv yietc liuz Meiv-Guoqv mienh muoz-doic baaux. Naaiv orqc nor hnamv daaih mienh muoz-doic mbuo hiuv wuov gorngv ih hnoi naaiv mbuo gorngv taux dorng jaax nyei jauv. Se zeiz nyei nor mbuo oix duqv haiz wuov mienh muoz-doic Zoux Zingh Ginx ninh nyei dorng jaax hnoi dongh yiem wuov Laauh deic. Nor maiv gunv mbuo Iu-Mienh yiem nzaanx yietc laanh yietc norm guoqv weic mbuo maiv maaih guoqv daaih. Se orqc maaih deix mienh muoz-doic yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Taiv Guoqv fai yiem wuov Meiv-Guoqv, Canada Guoqv yaac zeiz orqc. Naaiv mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih jaax hnoi mbuo haih hungh heic nyei jiu tong ganh wuov Facebook. Maiv daan naaiv hnangv, mbuo yaac haih hungh heic nyei buangh doic. Nor gengh a'hneiv haic buatc ziex dauh mienh muoz-doic yiem wuov Jaav-Zei Guoqv daaih mangc wuov mienh muoz-doic yiem Taiv Guoqv. Nor gengh yaac longx haic orqc. Nor ih hnoi naaiv nor mbuo oix duqv muangx naaiv dauh nauz se zinh ndaangc ninh yiem Taiv Guoqv liuz, ninh suiv mingh yiem Meiv-Guoqv. Naaiv orqc liuz naaiv nor, ninh mingh dorng jaax wuov Laauh deic fai La'zaax Guoqv gengh nyei go haic orqc. Nor dangh mbuo duqv haiz ninh nyei zingh ginx. Nor mbuo gorngv taux dorng jaax nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor hnamv taux dorng jaax nyei jauv? Mbuo oix zuqc mangc hnoi nyei fai? Wuov domh mienh orqc gorngv mbuo sieqv dorng jaax nor mbuo bungx mbuo nyei sieqv jaaix gauh aqv. Nor mbuo corc hnangv nor zoux nyei fai? Nor orqc mbuo domh mienh hnangv haaix nor hnamv? Mbuo longc mbu'ziex hnoi mbenc mbuo nyei cing-jaa yinv, fai mbuo orqc longc mbu'ziex hnoi zoux wuov cing-jaa? Maaih deix orqc mbuo buatc gorngv mienh muoz-doic longc ziangh hoc benx hnyangx hnyangx nyei mbenc ninh mbuo nyei cing-jaa yinh, zeiz nyei fai? Dangh wuov lengc jeiv m'sieqv dorn wuov nor, oix zuqc jiez gorn congx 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 meih nyei lui-houx, mbenc meih nyei lui-houx. Maaih deix za'gengh nyei zoux cing-jaa hlo gaux aqv, zoux 5 hnoi 7 hnoi nyei. Nor orqc mv baac maaih deix nor zoux nduqc hnoi hnangv fai zoux i buo biei norm ziangh hoc hnangv ziangx aqv. Nor mbuo hnamv daaih haaix nyungc gauh longx? Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, Nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaic camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei dorn eix duqv meih, yie gengh horpc hnyouv. Se orv mienh muoz-doic, lungh ndiev ndongc naaiv jangv nor orqc, hnangv diuh nzung gorngv orqc, lungh ndiev ndongc naaiv jangv Ziouv mbenc meih bun yie. Maaih deix mbuo mienh muoz-doic mbuo dorng jaa caux wuov juangc laangz nyei mienh se yaac fai se fatv nyei. Maaih deix yaac juangc mungv nyei mienh, liuz maaih deix juangc guoqv, fai maaih deix yaac ganh norm guoqv aqv. Orqc, yie ganh yaac fih hnangv nyei orqc. Naaiv nyei janx dorn yiem ganh norm guoqv, maaih ziex dauh mienh muoz-doic naaic orqc gorngv, liuz zanc dorc meih yiem haaix norm guoqv nor orqc. Se yie yiem naaiv Yinh Guoqv, se benx norm guoqv faix nyei, benx wuov Janx-Yienh Yinh nyei guoqv, wuov Janx-Baeqc nyei guoqv, wuov mbu'zorng ndaauv nyei hlo nyei mienh wuov orqc. Yie yaac sienx dingc hnangv naaiv diuh nzung gorngv nyei, Ziouv Tin-Hungh mbenc ninh bun yie nor, hnangv naaiv nor yie zuqc jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv weic ninh. Zeiz nyei orqc, maaih deix hnangv jang mbuo gorngv wuov, maaih ziex dauh mienh muoz-doic longc ziangh hoc camv nyei mbenc mbuo nyei cing-jaa yinh, liuz yaac longc nyaanh camv nyei nor orqc. Mv baac mbuo muangx gaax naaiv dauh nauz, ninh hnangv haaix nor mbenc ninh cing-jaa yinh nor. Naaiv nauz ninh maaih camv nzunc ninh longc deix Taiv waac, maaih deix yaac longc deix Meiv Guoqv waac. Juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv nauz ninh gorngv taux ninh cing-jaa hnoi oc. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaic camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei dorn eix duqv meih, yie gengh horpc hnyouv. Gengh laengz zingh Tin-Hungh dongh yie sorc ziangx duqv yie ganh nyei mbuox heuc Saan Cing, janx mbuox heuc วิญญา, mv baac se dienv benx วิญญาณ mi'aqv. Weic hiuv duqv วิญญาณ mi'aqv. Se dienv daic mi'aqv, mv baac วิญญาณ nor se eix leiz se mv maaih norm nen. Hitv dom yietc norm norm nen nor benx วิญญาณ nor eix leiz se naaic daic mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh ih hnoi sorc Tin-Hungh sorc bun maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv. Hnangv nor ndaangc gorngv taux wuov nor, yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh dongh nzuonx mingh mv nzunc se zoux i nyungc domh sic, buangh zuqc i nyungc domh sic. Da'yietv nyungc se daaih nzuonx mingh mv nzunc naaiv daaih maaih jienv mbu'ndongx nzaeng mi'aqv. Mv zeiz mienh sotc mienh aqv, dorng jaav nyei aqv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh jiu-baang mienh muoz maaih camv nyei tengx daux gaux, maaih camv nyei tengx fongc horc. Yaac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yaac yie mbuo zoux faix nyei, mv baac sung nyei. Gengh laengz zingh Tin-Hungh maaih ziangh hoc mbenc naaic i hnoi taux buo hnoi hnangv, mingh taux da'gengh haih zoux nyei aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh maaih David fin-saeng ninh da'nyeic naaic liuz, muangx mbuo caux luo domh mienh gengh mbenc sung nzengc. Liuz daaih haaix nyungc zoux ziangx liuz mbuo ganh daaih luo daaih gorngv mv longc haaix nyungc, muoz zoux duqv sung nor, muoz i hmuangv daaih soi muoz mv zuqc longc leiz ging haaix nyungc ga'naaiv daaih mv zuqc longc aqv. Daaih hnangv naaic daaih zoux sung mingh. Ndaangc aeqv, mv hiuv duqv luo nzunc naaiv naaic gaax, luo gorngv yie mingh naaic gaax yietc dauh dungz naaic ba'ziex orqc. Luo ziouc gorngv 4 million naaic haeqv daaih yie. 4 ล้าน, yuv, dauh dungz naaic jaaix naaic, maiv nyaanh. Naaic se benx 4 ล้านกีบ orqc. 4 ล้านกีบ funx benx yietc taiv nyaanh naaiv daaih yietc waac lengh deix. Ninh maa bun dauh liuz, yie mbuo ganh yaac i hmuangv yaac zuqc aengx ganh cuotv dauh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh. Gengh muonh nyei, buatc luo mienh lunx caux jienv mingh deix yaac buatc luo muonh nyei. Buatc luo mingh gau, cie jauv yaac ngau mingh ngau daaih, faaux mbong nziouc mbong. Buatc mingh taux wuov luo mbu'longh nzengc. Buatc kaeqv nyaam zuqc gorngv, Ninh nyei nzunc nyiemc cien daaih luoqc heuc dangh nziec gux faqv. Yie mv hiuv duqv nziec gux bun ninh gorngv, Yuv, gox daic, gox daic. Buatc ninh nziec gux bun hnyouv bun lorqc, yie la'kuqv deix mv baac nyiemc daaih yie baac mv haiz haaix nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh aengx daaih yietc zungv Ndaawitv ninh ganh tengx mbenc nzengc, ninh ganh nduqc dauh daaih pitv nduov wuov zoux nyei hnangv nor gapv huon hnangv nor zoux la'haaix ninh ganh tengx yie mbuo i hmuangv gapv nzengc. Liuz mv nzunc in ziex ziangh nyei ziangh hoc yaac daaih baac nyei muonz naaic yie mbuo mv heuc mienh daaih camv, se daaih zoqc nyei, daaih luoqc nyei muoz-doic caux yie mbuo mv bung nyei muoz-doic hnangv. Liuz mv nzunc cuotv mingh ziex in ziex zaah, ziex in ziex zaah daaih mingh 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 gau, hoz ziouc haiz ndutv yaac maiv hiuv. Luoqc zietv gau yie aengx mingh taux yiem yinh nyei wuov norm dieh, naaic hoz ninh, hoz ziouc ndaangc mingh nzunc aqv. Zuqv gau ziouc haiz lunc taux ga'ndiev ndaangc, mv hiuv luoqc ziouc qaqv jatv yie ga'bangc yie maaih, aengx maaih deix hoz zuqv ziex gu'nyuoz. Mv zien nyei sutv norm baac gengh laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ganh, ganh yaac mbenc nyungc sung yaac buatc luoqc gengh a'hneiv nyei daaih hoc yie mbuo i dauh. Yaac gorngv duqv mv nzunc naaiv gengh lorz duqv auv go sutv aqv. Gengh ziex koiv yaac aengx ziex ndaaih mingh taux haav bung, mv baac gengh laengz zingh Tin-Hungh dongh se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix yaac mv haih hnangv naaic. Naaiv se da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc se daaih mbuo hnamv daaih mbuo camv dauh haiz gorngv yie mingh huaav accident, dorh baav yaac gorngv, Yuv, saan naaic mv benx mienh loh, mangc ninh butv ndin mi'aqv. Yie guangc Ziouv zeiz ziangh lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiz gauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mienh mingh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Yaac haiz naaiv nauc nyei zingh ginx nor ninh gorngv taux ninh nyei cing-jaa hnoi orqc, maaih ziex nyungc nyei nauc nyitc gengh nyei longx nyei orqc. Nor yie duqv hoqc hiuv ziex nyungc nyei. Zeiz nyei ninh gorngv taux ninh mbuo longc i buo hnoi mbenc hnangv nor orqc, ninh mbuo zoux faix nyei yaac sung nyei. Dongh yie dorng jaa nyei hnoi yaac fih hnangv nyei, yie mbuo zoux faix nyei. Nor orqc, naaiv mienh muoz-doic, laengz jeiv mbuo domh mienh nor mbuo haiz gorngv, o, se gorngv benx faix nor, haiz ndortv hmien hnangv naaiv nor, ziouc mingh gaav maaiz dungz hnangv naaiv. Nor orqc, ninh gorngv se maaiz dungz 4 ล้าน, Janx-Taiv waac orqc, 4 ล้าน se 4 sinx orqc. Naaiv ninh gorngv haeqv dangh ninh nor, mv baac se bangc benx wuov gipc nor orqc. Ninh nyei cing-jaa hnoi naaiv se orqc gengh nyei longx nyei, ninh mbuo maaih zoux leiz-baaix ceng Ziouv lo haaix, maaih mienh daaih duqv haiz taux cing-jaa nyei leiz. Naaiv se longc jienv jiex orqc, dongh wuov mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh wuov. Da'nyeic nzunc nor mbuo oix duqv haiz ninh dorng liuz jaa ninh aengx mingh nziaauc wuov Taiv deic liuz, cie zong naaic maaih ziex nyungc jauv la'nyauv gauh aqv. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo i hmuangv oix zuqc leih nqoi doic meih fai, fai ninh mbuo corc dorng jienv jaax nyei fai nor orqc. Naaiv orqc nor mbuo gorngv taux nor dorng liuz jaa mbuo benx auv benx nqox mi'aqv. Jangx taux wuov Ging-Sou yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 21 mingh taux 25, bun mbuo aengx daaih mangc gaax wuov Ging-Sou gorngv taux mbuo zoux auv oix zuqc hnangv nor zoux, liemh yie orqc zoux nqox zuqc hnangv nor zoux. Zeiz orqc, naaiv yiem Ging-Sou mbuo hiuv mbuo doqc daaih ziex nzunc aqv. Mv baac longx nyei ih hnoi mbuo aengx gorngv nzunc weic bun mbuo haih jangx jienv yaac ei jienv zoux orqc. Nor gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo lomh nzoih koi daaih E^fe^so Sou da'5 zaang 21 mingh taux 25 oc. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux meih mauv mingh pien haaix ndau. Zunh gengh nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. lorz buatc mbuo nyei Ging-Sou daaih daaih orqc nor, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih doqc yiem wuov E^fe^so Sou da'5 zaang, yiem wuov 22 gorngv taux mbuo dauh dauh dongh wuov benx auv nyei mienh aqv, liemh yie orqc, liuz zanc aqv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, dongh wuov mbuo benx auv nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aac, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei orqc, yie yaac benx yietc dauh m'sieqv dorn nor, mbuo haiz hungh heic nyei mbuoqc mbuo nyei nqox nyei fai? Yie hnamv daaih maaih zuqc dauh hnangv gorngv aeqc, hungh heic nyei. Mv baac nor gauh camv nor, mbuo haiz gengh nyei aqc duqv mbuoqc mbuo nyei nqox zeiz nyei fai? Orqc, Ging-Sou mbuox mbuo, njaaux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox hnangv mbuo mbuoqc Ziouv nor. Naaiv orqc, maaih deix mbuo haiz gorngv, aav, mbuo mbuoqc Ziouv naaiv haiz hungh heic nyei. Naaiv orqc nor, mbuo zuqc faix fim. Se gorngv mbuo maiv mbuoqc mbuo nyei nqox, mbuo yaac fih hnangv se zeiz nyei mbuo maiv duqv mbuoqc Ziouv aqv. Orqc, weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv duqv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mbuoqc Ziouv nyei a'leiz se mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac orqc. Mbuo gengh nyei haiz aqc haiz mbuoqc mbuo nyei nqox fai mbuo maiv duqv mbuoqc mbuo nyei nqox nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, weic zuqc mbuo oix mbuoqc Ziouv, oix taaih Ziouv orqc. Ging-Sou gorngv, weic haaix diuc? Weic zuqc wuov nqox se zoux auv nyei m'nqorngv. Zoux m'nqorngv se nyei a'leiz se benx bieiv dorh wuov hmuangv doic. Se gorngv mbuo nyei nqox mbuo haiz aqc duqv mbuoqc weic zuqc mbuo nyei nqox maiv benx wuov m'nqorngv, maiv zoux dauh dongh wuov dorh hmuangv doic, benx dauh dongh wuov hopv diuv diuv nquin, mingh zorc leiz-baaix, mv hnamv Ziouv, mbuo haiz aqc duqv mbuoqc naaiv mbuo nqox nor, mbuo oix zuqc daux gaux weic ninh, weic ninh camv-camv nyei orqc. Mbuo m'sieqv dorn mbuo gengh haiz aqc haic weic mbuo nyei m'jangc dorn maiv zeiz sienx Ziouv, maiv dorh mbuo gan Ziouv nyei jauv, bun mbuo mv dungx faix hnyouv orqc. Mbuo corc maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc Ziouv laengz jienv orqc, Ziouv se benx mbuo nyei m'nqorngv, Ziouv se benx dongh wuov dorh mbuo nyei maengc. Maiv daan naaiv hnangv orqc, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu yaac zoux wuov jiu-baang nyei Njoux Ziouv nor orqc, se Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Nor jiu-baang se benx haaix dauh? Zeiz aqv, benx dauh dauh dongh wuov sienx Ziouv, maaih Ziouv Yesu yiem ninh nyei maengc wuov orqc. Se jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac zuqc hnangv wuov yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, gorngv mbuo buatc maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo maiv haih mbuoqc mbuo nyei nqox. Nqox dongh wuov benx m'nqorngv se orqc, oix zuqc benx bieiv zoux longx nyei jauv, dorh hmuangv doic zoux longx nyei jauv wuov, mbuo zuqc mbuoqc zuqc taaih. Mv baac dongh wuov zoux maiv longx nyei, mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Hnangv naaiv orqc, jangx yie gorngv taux wuov, mbuo mbenc cing-jaa yinh wuov nor, maaih deix mbuo longc ziangh hoc camv gau aqv. Mbuo la'kuqv mingh, mbuo mv duqv mbenc mbuo nyei hnyouv orqc. Naaiv aqv nor, tov gorngv taux mbuo dauh dauh dongh mienh muoz-doic mv gaengh duqv dorng jaa wuov nor, meih mbuo orqc, oix zuqc mv dungx la'kuqv orqc, mbenc meih mbuo nyei hnyouv mbuoqc meih mbuo nyei nqox. Naaiv se maiv zeiz hungh heic nyei jauv orqc. Nor mbuo gengh oix zuqc mbenc hnyouv, oix zuqc tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo haih zoux duqv mbuo maaih ziex dauh leiz-doic weic zuqc maiv duqv mbenc hnyouv mbuoqc ganh nyei nqox. Buatc mbuo nyei nqox mv gaengh dorng jaa, buatc ninh ziangh horngh gorx, buatc ninh hnyouv longx gorx, buatc ninh zoux ziex nyungc longx nyei, buatc ninh benx dauh kuv mienh orqc, mv baac dorng liuz jaa buatc ninh zoux nyei jauv mbuo haiz maiv haih mbuoqc ninh, maiv haih taaih ninh. Naaiv orqc, dongh hnangv naaiv aqv, mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv mbuoqc mbuo nyei nqox orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox zaangc hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv, maiv dungx hnamv mingh bienh, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mienh. Zoux nqox nyei mienh ni oix zuqc hnangv haaix nor? Yie buatc naaiv Ging-Sou gorngv nangv nyei, mbuo m'sieqv dorn mbuoqc ganh nyei nqox oix zuqc hnangv haaix nor mbuoqc, mv baac m'jangc dorn nyei naaiv gorngv nangv nyei. Mv baac mv deix gaengh a'hneiv ndongc haaix orqc. Ging-Sou gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Naaiv orqc, nau maaih ziex dauh m'jangc dorn gorngv, Ov, naaiv hungh hec zoux nyei hnamv ganh nyei auv. Mbuo za'gengh nyei zien-zien hnamv mbuo nyei auv nyei fai? Maaih ziex nzunc weic haaix diuc mbuo nyei auv maiv haih mbuoqc mbuo? Se weic zuqc mbuo maiv duqv hnamv mbuo nyei auv zeiz nyei fai? Nor Ging-Sou gorngv taux naaiv nyungc hnamv naaiv nyei a'leiz se hnangv haaix nor hnamv? Orqc, hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Naaiv Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Orqc, naaiv aqv, waac nangv nyei, gorngv mbuox nqox nangv nyei, mv baac gengh nyei longc jienv haic. Benx nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Se hnangv haaix nor hnamv? Orqc, maiv zeiz gorngv longc waac zoux daaih hnangv fai lauh lauh zoux nduov auv, maaic ga'naaiv bun auv. Maiv zeiz hnangv naaiv orqc. Ging-Sou gorngv mbuo orqc, nqox oix zuqc siev ganh nyei maengc weic ganh nyei auv. Naaiv nyungc nqox aqv, gorngv mbuo hnangv nor orqc, hnamv mbuo nyei auv, mbuo haih siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei auv, mbuo nyei hmuangv doic. Nqox orqc, zoux nyei nyungc-nyungc weic hmuangv doic. Hmuangv doic haih mangc duqv buatc nyei orqc, auv haih mangc duqv buatc nyei. Gorngv nqox hnangv naaiv nor zoux nor, auv dauh dauh auv aqv, gengh nyei mbuoqc mbuo nyei nqox zeiz nyei fai? Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux fai mauv mingh pien haaix ndau. Zunh gengh nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Naaiv mbuo buatc orqc, maiv hungh hec zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Benx nqox nyei mienh, benx auv nyei mienh, mbuo bangc Ziouv nyei qaqv, mbuo haih zoux duqv. Mbenc cing-jaa, zoux cing-jaa se mv aqc orqc, mv baac juangc jienv yiem nor gengh nyei aqc haic. Naaiv orqc nor, gorngv haaix dauh dongh wuov mbenc jienv oix dorng jaa nor, nyei fun yaac mbenc jienv oix dorng jaa yiem 10 hlaax naaiv. Yie oix zuqc mbuox deix ninh orqc, gorngv ninh oix zuqc mbenc deix ninh nyei hnyouv aqv, mbuoqc ninh nqox hnangv haaix nor maiv zeiz hungh hec. Nor orqc, naaiv se za'gengh nyei zien haic. Mbuo naaic dauh dauh zoux nqox nyei mienh, zoux auv nyei mienh naaic orqc, ninh mbuo gengh nyei gorngv nyei orqc, gorngv maiv zeiz hungh hec. Naaic yie orqc, yie gorngv zaqc nyei, maiv zeiz hungh hec mbuoqc mbuo nyei nqox. Maaih ziangh hoc mbuo haiz aqc duqv mbuoqc ninh gorx aqv, oix duqv taaih ninh gorx aqv. Mv baac mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih juangc jienv yiem. Nor orqc, hnamv mbuo nyei nqox se hnangv longc Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv hnamv ninh. Gorngv mbuo ganh nyei hnamv nor, mbuo juangc jienv doic yiem maiv duqv lauh mbu'ziex orqc. Nqox yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc longc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Mbuo haiz gengh nyei aqc gauh aqv. Liuz Ging-Sou gorngv hnangv Giduc hnamv jiu-baang hnangv siev maengc nor gengh nyei aqc. Mv baac mbuo lomh nzoih nyei daaih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo duqv. Ziouv Tin-Hungh mv oix bun mbuo dorng liuz jaa aengx leih doic. Maaih ziex dauh oix dorng liuz jaa aengx leih doic. Yie buatc mienh muoz-doic dongh wuov zuqc leih doic, yie zuqc caux ninh nyei m'jangc dorn gorngv fai caux ninh auv gorngv naaic, yie gengh nyei haiz mun hnyouv caux ninh mbuo gauh aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo lomh nzoih nyei daaih daux gaux laanh weic laanh. Hnangv naaiv mbuo nyei ziangh hoc oix nzengc njiec wuov, bun mbuo lomh nzoih nyei daaih daux gaux weic auv nqox nyei jauv. Nor mbuo jangx jienv, mbuo haiz gengh nyei aqc, haiz benx auv benx nqox, mv baac jangx jienv naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo dauh dauh yaac oix dorng jaa nyei, mbuo maiv oix ganh yiem orqc, mv baac mbuo haiz aqc nyei juangc jienv doic yiem nor naaiv orqc. Mv baac mbuo lomh nzoih nyei daaih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maaih haaix zanc, laanh mbuoqc laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Yie mbuo hlo hlang nyei lungh zanc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh ih hnoi duqv muangx naaiv nauz gorngv taux ninh dorng jaa nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh mbenc ninh mbuo nyei dorng jaa hietc kang jiex hietc kang gengh nyei peix fuc haic. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh buatc caux sieqv nyei maa mbuo, ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo yaac mv heuc naaiv nauz wuov bung zuqc bun nyaanh jaaix, ninh mbuo yaac tengx jienv mbenc. Ziouv aac, naaiv mbuo buatc ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mv zeiz gorngv mbuo maaic mbuo nyei sieqv, maiv zeiz hnangv naaic aqv. Gengh nyei laengz zingh haic buatc naaiv mienh muoz-doic gorngv yienc naaiv deix jauv, Zinh ndaangc nor gengh yaac kouv gau, haaix dauh m'jangc dorn wuov bung orqc, mv maaih nyaanh bun nor zuqc benx laangh. Naaiv gengh yaac kouv haic nyei. Orqc, doix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor, ih zanc mbuo bieqc hnyouv caux naaiv kang jauv, yaac buatc ninh mbuo dorng jaa nyei jauv, orqc, gengh nyei nauc nyitc nyei. Ziouv Tin-Hungh yaac yiem caux ninh mbuo wuov nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Zeiz gorngv ninh zuqc buangh zuqc houx ndutv fai haaix nyungc nor, maaih deix hiuv duqv Ziouv nor yaac hnamv gorngv naaiv se maiv zeiz benx watv longx nyei sic aqv. Mv baac laengz zingh Ziouv naaiv nauz mbuo buatc gorngv naaiv kang sic nyungc-nyungc se ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo daaih gapv jienv doic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv i dauh orqc, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei njang, ziux njang bun naaiv lungh ndiev. Ziouv aac, ih hnoi daux gaux weic benx auv nyei mienh, hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie mbuo zuqc mbuoqc yie mbuo nyei nqox. Tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo, bun cong-mengh yie mbuo hnangv haaix nor mbuoqc yie mbuo nyei nqox. Haaix hnoi haaix zanc yie mbuo haiz maiv qaqv aqv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx weic Ziouv nyei mengh duqv taaih. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh zoux nqox nyei mienh, bun ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei auv, longc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv hnamv, weic zuqc gorngv ninh mbuo ganh nyei hnamv nor mv haih hnangv naaiv nor hnamv, mv haih hnangv naaiv Ging-Sou gorngv, oix zuqc siev maengc hnamv ninh mbuo nyei auv gauh camv ninh mbuo ganh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh zungv benx nqox nyei mienh wuov, bun ninh mbuo benx dauh kuv nqox, bun ninh mbuo benx dauh dongh wuov hnamv Ziouv, dorh ninh mbuo nyei auv yiem nitv fatv caux Ziouv, bun ninh mbuo benx dauh dongh wuov maaih cong-mengh dorh ninh mbuo nyei hmuangv doic. Laengz zingh Zaangc Diex camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux auv zoux nqox nyei mienh, mv dungx bun maaih hnyouv caeqv maeqv hnyouv bun doic, mv baac bun dauh dauh daaih yiem nitv fatv Ziouv liuz hmuangv doic gengh haih maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv aac, ih zanc jangx taux mienh muoz-doic dongh buangh auv fai nqox maiv ziepc zuoqv nyei hnyouv bun doic, gengh nyei mun hnyouv norm ziangh hoc, tov Ziouv Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo laanh guangc zuiz laanh, bun ninh mbuo aengx nzuonx daaih, yaac bun ninh mbuo duqv buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv hnangv haaix nor hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei sienx fim aengx hlo jienv faaux, bun ninh mbuo aengx maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi juix yie mbuo dauh dauh zoux auv zoux nqox, dongh haaix dauh mbenc jienv dorng jaa nyei mienh wuov, tov Ziouv Tin-Hungh dorh. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maaih haaix zanc, laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv nyei. Mbuo baaux nzunc naaiv nzung zaamc oc. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maaih haaix zanc. Orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc, bun mbuo jangx jienv mbuo zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, naaiv se benx fuqv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo nyei Ziouv, bun nyei auv orqc, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv taaih mbuo nyei Ziouv nor, mbuo ziouc haih taaih mbuo nyei nqox. Nqox orqc, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv nor, mbuo ziouc haih hnamv meih mbuo nyei auv hnangv Ging-Sou gorngv nor. Aengx buangh jiex se laengz zingh mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv oc. Caux yie dorng jaa puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaic camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei dorn mengh. Duqv meih, yie gengh horpc hnyouv. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo.